bituma bakundana bafashanya zigamije kubacamo ibice. Abahutu baratozwa bigishwa ubugome n'urwangano, Abatutsi barangwa baratotezwa. Imitima y'Abanyarwanda n'ijicura muri rutaha mu gihugu. Muri Mata 94 Abahutu bica Abatutsi babica urw'agashinyaguro, ariko ya Mana y'u Rwanda ntiyarutereranye, yihagurukiriza intwari ba Rudatinya, Inkotanyi isoko abyara. Rwanda rwiza, Rwanda rwacu, Rwanda rwa Gasabo. Kera Abanyarwanda bari umwe mu moko 18: Abanyiginya, Abasinga, Abashambo, Abazigaba. Bose mu ntera imwe y'Ubunyarwanda, bituma bakundana bafashanya basangira batarama bagabirana inka abana bateta bakina baseka bishimira umuryango. Rwanda rutuje rutekanye bishyize kera. Nyamwera yaje u Rwanda, ariko kuko ubumwe bw'Abanyarwanda bwari intwari ikomeye, abura aho amenera asubira inyuma. Bagaruka bitwaje Imana, binjira mu Rwanda. Bageze mu Banyarwanda
batangira kubaha inyigisho zigamije kubacamo ibice. Ibyaba bitaho bapima uburebure, uburebure bw'amazuru, ubugari bwayo, ingano y'amaso, ndetse banareba imitungo. Aborozi barebare b'amazuru maremare n'amaso manini bati ni Abatutsi. Abahinzi b'amazuru manini ndetse bagufi bati ni Abahutu. N'ababumbyi ndetse bakennye bati ni Abatutsi. Babika urwango mu Banyarwanda, barabatatanya, Abatutsi ukwabo, Abahutu ukwabo, ndetse n'Abatwa ukwabo. Basiga igihugu kimeze gityo, barigendera. Urwango rukura mu Banyarwanda, barishishanya, barebana ingwe, ndetse n'ubuyobozi bukomeza kwigisha urwango mu Banyarwanda. Abatutsi barangwa, baratotezwa, ndetse bavutswa uburenganzira mu gihugu. Muri 59 baratwikirwa, ndetse abenshi muri bo bahunga igihugu cyababyaye. Bishyize kera, Abahutu baratozwa, bigishwa ubugome n'urwangano, ndetse bahabwa intwaro zitandukanye bitegura kwica Abatutsi. Ariko umunsi umwe, itariki itazibagirana mu mitima y'Abanyarwanda, umwijima ucura muri rutaha mu gihugu. Muri Mata 94 Abahutu bica Abatutsi, babica urw'agashinyaguro, babica nta mbabazi, ndetse n'impinja ntibazirabarira, kuko intego yabo yari imwe yo kwica Abatutsi. Igihugu gicura imiborogo, imivu y'amaraso itemba, imibiri y'Abatutsi iri impande zose mu gihugu. Ibikorwa byinshi birasenywa, ndetse n'abandi mu Batwa barasohoka.
y'u Rwanda ntiyarutereranye yihagurukiza intwari ba rudatinya inkotanyi ishoka byara zihagarika jenoside imibiri igwa mu cyubahiro abakomeretse baromorwa n'abahungabanye barahumuza ibikorwa byangijwe birubakwa gacaca iraza batanga ubuhamya avuga uko byagenze ciye ku ruhande abakoze ibyaha barahanwa mu butabera buranga abanyarwanda basaba imbabazi kuko bari bamaze gusobanukirwa ko barakoze ibibi bikabije baringinga basaba imbabazi abahemukiwe barababarira abanyarwanda bongera kuba umwe nta muhutu nta mututsi yewe nta n'umutu twese nk'abanyarwanda intero ni imwe y'ubunyarwanda ducana urumuri rutazima urumuri rw'icyizere y'uko bitazongera y'uko turaburira bitazongera kugera ku gihugu cyacu ndetse no ku isi hose twongera gusenya umugozi umwe nk'uko byahoze kera abanyarwanda bumwe mu bufatanye no gukunda igihugu twiteguye guhashya umwanzi aho yatera aturuka hose dufatanyije ntawatwinjiramo twese nk'abanyarwanda tuti ntibizongere ukundi Kwibuke kwiyubaka Muri wowe bacukuriye bakagutaba bakagenda umuvu waza ugakuraho itaka ukongera ukabaho twibuke twiyubaka
Rwanda was persecuted and tortured, but it is not too late to start. It is too late to wait. Let us remember and build our Rwanda. Kwibuka twiyubaka. Sinari muri rya joro, sinari muri wa munsi, ariko ubu ndahari mumaze amarira y'abamboneye izuba, aho tutabaye mwarabaye, aho mutari tuzababera. Mwatabarutse mutatuzi, ariko abo mwasize baratwibarutse ngo tuzababere inkomezi. Turabakunda nubwo tutabazi. Twibuke twiyubaka. For to those who never found the bodies of their loved ones, for the rivers, buried Nous sommes réunis ici pour commémorer mais c'est qui ont perdu la vie dans le génocide contre les Tutsis. 1994 est confort ce qui ont oui. Alors nous rendons hommage aux victimes d'histoire. Nous savons aussi ceux qui sont encore vivants. Kwibuke twiyubaka. Umunyarwanda twabonye umucyo, twabonye ubuzima, komera kandi uhobe ubuzima, twibuke twiyubaka. Let us learn from our history, shape out a bright future. No more crying and no more painful. Kwibuke twiyubaka. amaboko yanyu turi intsinzi yanyu intambara twarashibutse kandi tuzi neza ko tubabereye mu mwanya nimuzazire. twibuke twiyubaka. Rwanda. As we remember innocent lives of Tutsi who lost their lives during 1994 genocide against Tutsi. As youth, our role is to let inter-universe and our offspring know what happened in 1994 and share the right path for our future. Rwanda. Kwibuka si uguhembera umujinya, kwibuka no gusubiza agaciro abacu bakambuwe. Dusigasire amateka yahise ahazaza. Kwibuke twiyubaka. Some tears will never stop flowing, some voice will never be filled, some memories will never fade away. We cry for the lost future, we cry for the soul who never got a chance to live. Kwibuke twiyubaka. kabeho kuko utapfuye wari gupfa, ukaba warateye intambwe ugasumba ububabare bwawe, ukaba uri ikimenyetso cyuzuye cy'ubuzima. Reka nkubwire ngo kabeho kuko kubaho kwawe si impanuka. Twibuke twiyubaka. Oya n'umugera runaniwe kora Rwanda. Umwijima ntuzongera kukubundikira, kongera kubaho uko witwaye. Twibuke twiyubaka. Humura ntuzongera gupfa, kuko aho tuva tuhazi, bari ngo nkurinde kongera gupfa ukundi. Twibuke twiyubaka. Kwibuka ntibitubere umuhango, bibe igihango dufitanye n'abacu, kandi twumve ko kuba turiho turi ahabo n'ahacu. Muri Rwanda twibuke twiyubaka.
ongera umurebe mu maso umubwire ati ubwo ndiho uriho twibuke twiyubaka. Muri Rwanda hari uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi, turi amashami yashibutse ku ishavu, bato tutabonye aho dutetera, bato twabuzaga asenge tukisenga, ariko ubu turi amizero yawe Rwanda, twibuke twiyubaka. wowe nanjye u Rwanda turufite mu biganza, fasha turugeze turutwarahiza twifuza. Muri Rwanda kuko bamwe bitaga inyenzi niyo bakoze Rwanda, twibuke twiyubaka. Iyo tuvuze kwibuka, inzigo tuba twimika si inziga ku mitima, ahubwo ni umuntu ukwiriye. Twibuke twiyubaka. Il y a quelque chose de plus fort que la mort, c'est la présence des absents dans la mémoire des vivants. Twibuke twiyubaka. Amaraso y'abawe yamenetse ni igihango gikomeye kuri twe. Turamwihoreze kuko mbona ngo si ikintu cy'abantu. Twibuke twiyubaka. Rwanda ipfunwe ku bagukoze mu nda, ishimwe ku bakuvuye Rwanda, twibuke twiyubaka. Glory to those who were left and dared to die but survived, mothers and young children in Rwanda. Ijwi ryawe wowe ntaza wakura. Muri Rwanda twibuke twiyubaka. God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. My Rwanda.